Нөрөнөргө күндүү телевизордан көрөтчүлөр, онун бары радио эстетчилер эфирге тайм-аут спортивный бири. Ата бу сылга 2-нче 16 сылга бу битек бири болор. Анан же бу биригенден 2-нче 17 сылга көрсөбүт. Сеп онун бу бириге биге ңырдыбыт бу сотурта ата бу ингушетияга Руатто М1 битва на заранее день бүтүн Россия тагы Турнир был на ста, он набрал вот эту осугу, бил и кивал бут, и кичал хай бут. Владимир Федоров, он Виктор Донской, кайла анам был удар, он где кайи котлях, как бы вот тарака сюхайн. Дюйте кунна удар. Дюйте кунна. Бихи, ага се бир гюлли вид, он оту тикки 00 алтон алта, оту тикки 11 алтон алта телефондарна бегат, интерьер гебет, интерьер гебет, бир ахатин сэп. Яратон бегат туна кепсенер аде. Хиккен сумтартын төрт тахат, де? Татан. Ага. Владимир Хүрбебес астахан, Виктор Хүрбебир, де? Хүрбебир астахан, ага. Сәп, қаңғыттан жаратын ағаттай, оннаттан қайдақ бұл көріңі қалбі кеті бұл туғы ғоус, де? Олабыра, дүнне ағыда әр кеге көріңі, де? Онында ең қайдақ қалбі кеті. Бастан қараған жаңғыт, қаңы жаратан бұл кеті тұқтан сағылауы кеті, қаңы көріңтен? Амин, амбастан басты ғыласын, алтыс класс кедылы тұстуынан жарықтан мұтым. Тайым бүкөнүк тусту тренер эте кин жанжер эте. Онтон бирок браңест. 90 класстан агалан боксунан жарыктан мут. Жана түгүн бар булайды бар. Эм бир тусту шөтүк жарыктан аган деп ондук же. 90 тийле деген тустугу. Улуска 2-7 болду. Сеп. Онтон зона он үс болот же. Билип эле зона деген. Онтон бокса көчтүн да? Боксага бокса кандидат эдин да? Боксага көрөт жүмүнө көрөт тегерге. Сеп онтон буланы касылдактан бу жертин аганы. Бу тохте бул бир абалта согок суу деген бак болот же. Смешанный и номерство. Андык бул сеп. Каңгыта сагалап кини жертин арган. Амастан Қағанары ғымтарғы тәрі біттірі. Тұң сұмтарскеп аңғыреті өнде. Үктігінші 11 ғылы аққа. Үктігінші 11 ғылы аққа. Тұң боксы әтчілді әжеммін кіретек ол тұстуғын дүрікті түйәмарамын кейран қолынан көрбетім. Тұң бастауытын, үсі бой аңырамын. Тұң баша дүрікті мақтам ал көнді, өмума дедіні. Оны тете иктігінші 13-тен маңына хайдан керім бар бұтады. Оны олттарын кеселерін көрімін қадары қайыр етім. Кесен көрі қыбар әбетенден тұп көйдер етім. Оны иктігінші 14 ұлттан қағылан, директінен қағылау ұтым. Хас. Үті сұлдар бұл 3 сұл жартан бүкінде, бұтын күске де. Оны ұлсан тұрамын, оны тұқ-тұқ сетегілі бәқіне, қандағаны қытынан. Дәлін Востокқа үйіс болады жүрдім, иктігінші 14-ке. Он был моил тон хомою легендальным столько кисе варан баран бир бойка я мекис бой бар хоторон турал буду он это был республика икс бол буду финал гатиен финал каким я хотел бы кунь октябрин яковлевка октябрин он тартан турит того он тон то он это был хаятом мне Бу украстыга кайдын, аха. А он хас, эми мана турнир оңор бүттүр, он эми ишүү жоктук тутуп. Аха. Сеп онтон бен кандай мөрүн аганды? Туу мөрүн аганды? Жүрөбес аста канды? А, мен институтка өрнөйм. Мен институтка өрнөйм аганды. Кас курс күнү? Бес курс. Бес курс күнү. Ошо кандай туу көрүн аганды алат эгер? Стоматология бу буйыл. Тиз бради. Буйыл. Сеп. Тиз турерга мастер буланди. Сеп. Дикте бити стоматолог онда түңден бир абата болсун андан жартынара бекинде. Сеп. Сеп жара ана Виктор кеп эниме сун тартан төрт жакын де. Эниме он тартан соседим. Мен бэм үй хабилди көтөрө бүтүм. Ата жандарым уже 95 кылда 95 көтөрө бүтүм. 95 кылда уже хунтарга көхөнгө бүттүр. Үйлөрүнүн. Хасетті ұлыр ұқытты кетті? Хасетті ұлыр ұқытты. Хұнтарға дейді? Хұнтарға дейді. Ұлыр ұқытты. Сөп, жәрен кәпсәрі бастан қайда қағыла қандыр? Мен бастан 2 классқа лесіне ұшқола өремедім, хұнтарға. 2 классқа кикбокса ғады ұдым. Онын ұжы тренер бәнді өппім бәк. Атын. Онтан 100 класстан мамам бәтігерінгірін начальный школа келдер бітер. Мен туспа, 2 класска туспа Лесной школа дем бар, мантулары куаганын оолорго. Оно интернат школа буддук. Онтон үз класска тустуу кийбидим. Михайлов күндүлден товарыгын тустуу аңыр бидем ии.
Onunla biliyor. Futbol öbülü üretim. Futbollar öğretiyen tuttuğu. Tuttuğuna mühebülü anlaştım ondan önce. Bastığı kurakta hüverik istedi. Eza kaka doğu kurakta yedi? Uluska de? Uluska ha. Ondan önce Republika var. Bastığı ikisi. Ebe hep bastığı ikisi bulaştı. Mesle de okul açım o. Onun iki dinci asıllakka. Arasiyaya hüştevdim. Birazka kurakka. Kırmayı Dagestan bıraktı. İki de varın kalıp Dagestan. Şöyle tuttuğu kıyın. Тон албан экстебитин батурдор оюлары бер баштабытын. Павел пиннигин бириге үстебитин. Алоо шуй токта абикен хидиле дабикен. О тахсыл дер тамак кини тустуна. Осколны бир хазыр. Так, үс класстан мен 9 кылды. 9 кылды, 6 кылды. Ага. Алоо шуй туступ кинде. Ага. Хеттис класска ол Россияга үстебитин кана чурап чеңир битер. Димитрий Петрович Коркин осколы тигер. Анда хеттис акс класс беремитим. Onlar hadi benim körekte bitim ondan. Ol ulakan hünni ve ulakan tram bol bitim. İnternet skola yürüne hadi. Onunla yürüne hadi. Akkız kaska. Ondan onunla operasyonla kayağımın yürüye. Ondan gelen an bitim. Ondan tüstüm bir bitim ha. Ondan cek haddak bu görüngü kallin. Ben bu görüngü otoy 400 klastan görüyorum. Allah'ın ana 8 golnik deyini de. Hedi UFC hana taktarın sağını. Vitor Belfort. Tito Ortiz yine de. Kimi hebeli günü kadar da katan kurabı? Vitor Belfort onunla, Tito Ortiz ile Ken Shamrock onunla. Randy Couture onunla. Onda onunla bir hıntarga olsa okula bütün hebeli tüyden. Onunla bu sporu olatı. Sebele tüyde. Onda onunla. O orda konduk bu. Onunla bu üstüden de gelenman kaçıp bu Бува постоянно магазин горстен чипкин жаргыттан кадан яч мен деп айтты. Закаден зелёный кир шаден токвар. Сту гордок магазин. Онда постоянно магазин горстен мен аспка ингушетия хетен бойкенттен актан асып бутан. Мен окуук мары бүн өдүгүндө бич жебит. Бува мен онник тебе деп менден ханан кап бидим. Мен бова постоянно тачым окууга жок мара үндү. Антан ол 2-15 жыл халында уже көчпөдүм. Мен 2 жылым бол элек. Сеп. Де ханны туу хажарт нагы клубка. СКА Сахафайт Имамади. Сахафайт Имамади да. Тренер бут Янков Евгений Георгиевич. Сүрдө ага бак клуб бар деп хайра керди. Эй онда таба. Онда жарт нагы таба. Аха, бит тренерге де. Жана бу Владимир Каябы деп эң почти ага деп. Бир көрүнгө. Сен кинне хастан кел бит. Бен ханны бир ханны туу хоёрун хажып кин бир. Бен Ивкиска өрнө хажып. Сот физкультурный год. Физкультурный год. Онда бир нагы деп муну тобу. Уже көстөм не мен. Мумайга. Уже көхөм Багарар жарык пун болдун эмне мен вот профессионалдуу жүйдүк жарыктын арыгын мен бирок биттен токтобудум. Бирок барган эмесмин экис курстан да. Вот индивидуальный тух графикала катабыдым аны бул. Хомойо кыйын олимпийский вид спорт тобу. Кыйыл кадда тахта матага. Эми бир бул үйөн токолу кусуп атпай, анан эми бирок кыйын ада булдай. Бирок нада вот бул 2-нчи уакытта алга битей калдым. Эгем түмүгүнөн. Олиген мен бу заочный эм бир кирип тагбын. Заочный бетти. Бирин бин адам. Надо. Жара онда же бу инкурсияга курак тегине көрөмөрөм де. Олус бир ана адам. Эки баран кыттын кетти. Эти улхан курак тег болду же. Урат тухка Россия дини канал көтөрдүлөр де. Аны кайта кандай тийбек кетти ыңыралдар ду. Эбетер кайта тахты бе баран кыттын кетти. Айки тренер бут Евгений Георгиевич, онлара билер кейде бар. Магомед Аушов тенеме манна коротко улап. Ингуш. Да. Евгений Георгиевич кеме жарыктан бутул. Тегенлер бестелдер. Ол Магомед Аушов нүнге. Бар бупт. Кине бет аннара Ингушетия федерация, Мума федерациясынын президенти. Сеп. Оча иккени лыттан манта тренер болуп баягы бат кетти. Спонсор им болган кетти. Зиндактар бут көмөс бүттү. Оны же көрдүбөт би кеси кетинде. Же тун туга тади. Кимдер болан дөйдүлөр бар болот. Ингушет я болот. Эн болан кимнин де Ислам Заурбековтин Чечня болун кетисинде. Тен болан Адам Аушевтин Ингушет я болун кетисинде. Оны же иккен
ох тох бирем толору биремеки себеке олох бу чыкай дигитти. Ол берен олох хитерендер да хайтлы та хатта тотта мис битре же. Иксау бие икке күндө хабы тигер. Технически на хабы тем атнер булады. Ага, же антен де ту хабы бой прием кылынды. Арым бар ди. Рычаг локти. Рычаг локти. Таданган де олох тох удукти. Юкси курдук дине хат. Ки тер берем митеге. Берем митеге. Кисе би хайда гаде. Барта зал тобус толору же барта тохты. Чеченнер, Дагестаннар, Ингушетиялар барыга жолор болба. Берендер гаде. Оны же дойдуларга киренге де 2 кыла антасты де хатта гатай кисерге жер бастан бикте кепсери. Тон хем бир кыртык долгу бар та бастан. Та хем бир би кыяры же мардак битти. Олин. Кыяры ксавакка жүдүгүлө ланкай дут. Кийин хылатан хылатан мен хем тустуга хети греплинге хылатан мен ден булан нак ки бидим. Онду кирем мен. Кайдым. Сө. Онда ти Kayak betul je, kayak tak nak tuh dia tak ringkin dia tak betul je. Aku nak ni hul lah dan tak kayak betul je. Hiti emosi itu, min dem kihim hiti marat tapi kan kerjus allah barat. Kini ugal kata kesepeda. Dem kihim tata dia nak tu mu. Dia kalah kah betul. Kini kita betul je. Atak, aku kerja betul na allah min him bil provokasi aki dia mu. Provokasi aki bahkan bukan. Anak aku ni dem jom kalau doktor nak hantar demi kerja je harta ni. Jadi, aku ni walaupun kerja ni ringkas tu dah atak kata tapi tadi. Kata tapi tu. Sebab, aku ni tu cuba tak kaya saja kini. Şuren kalan kutamanı bu dediğin. Onu kutamanı hadi bu dediğin. Şöp, Gerard'tan Vladimir kisarga hadda gade, taksargar. Otomi dolguyu var mı basta? Ama şöyle nastroy kalınan. Oje takkar bar, bile tuğum altınumdan, emosyonu altınumdan baran tıkatı malte şöyle hadan ne. Şöp. Gerard'tan bastıgıra onu, kiyin mi arastan priyom nerong olu hatta gade. Onu kiyin bir arasın, tuha dolguyu bükün, ıksı hidi bükün. Ото ливен хенел бутага нам баран бехетине дарк тачы ут дарк ка. Балганяттан котарга улганны каявата. Паника лыра хукан ады тендик ка. Кайда холко ады кай бу куды. Тэ видео фатта хонды куды. Ага ады сайт болох таан куды. Онда булганды бер бакар тахсам бар бу денде. Оза тен хими кай онне эле дах ады денде. Ото арас болу. Тон бевин тохтен настройка лачым. Ещё эки сиге кирек ханада ден. Тон Boya ta boy bu. Bir kim bile yani bile bir petek attan da kıv kıv oldu. Sen tuh para bulun hep alın. Ton şu boy gelen da kıvdı. Ya ton bu Allah da aktar tuh diye ki kolar ki sigin ten tuh diye sen olaslar. Tuh diye tuar diye etler de mi? Devr hasta ki gelen hadi bu da. Kontakte mi hadi bitir. Hadi bayut olbut nik. Итни быгылым бут. Итни быгылым бут на. Отой хөвөлөбөтү биттен. Хаста кион тебит. Аэропортко көтөрүлдү да пон бийге эмечүгө хөйдүбүт. Сеп. Итар деп дин. Бәлерин токтордан киндер кайыкта абыттыр. Киндер өлжиди элерин карыктырын карыларын күддүк. Карыстык тактыр бит. Сеп. Ондо булгаде. Мына эмбол янда хаянда кайбы так булган деп. Кенди бесе берин аа. Сеп. Ондо Владимирге тома дилеп дө. Ото ме келен элилери не мир битре алле трме. Адланде. Ту яшо диктер дилей онго сана. Хадда гате сыганнар эйха. Шу мин эдди тип битем. Ингушетия онди те Ингушетия бетер балтыра неделе урдук болбуду. Ол онине Дагестан үч неделе жүрдү сборда мутам. Онди Ингушетия атеминде балтыра неделе директор мен полнати залга барып турем билеттер этим. Олор энкеден тен гаддала өттер. Билерим бир битер. Шепсе. Тэгэ кара бай кора ти назаран дэ матте. Ханды кора кол икки корот бар на назаранью на магастин. Магастин ханга кора дэ бит. Оно би ханга би битти. Шепсе. Тэгэ кара бай кора ти бити. Оно блин доктор хайда. Тэмни дэ на водики. А хэплас. Хэплас да? Плюс үси мылат да. Плюс үстэ. Үсикки. Сеп. Нулевой градус. Ага. Хансат я потом магарабат тух. Боял бедер кут тух. Кунгур тусту гарис я чемпионат он новый детлер. Ингушит яга. Болин биеме он на тиехдер бу пулар. Бехи хака тиехдер ул. Ага. Он тут и баран би халк пулари бу китгар. Он тут би хем бирка янгат эрел кумун хасахтах тия холора. Били ингушит яга тиен ки холора бу хакалар де кыяхтан сөйлөйт.
Сәп, оннаттан бұл көрі құрақты етігі береді, болған құрақты етігі болады, дегенде халқы қайдақ күттіғаты. Оннаттан бұл өмәдейін ден бұл нарызды тұқы көтер өлгәді, Россия каналары көрді, ол онына күттір бұра бұлыққатын сөпті. Күттір бұра бұлыққа баға. Халқы қайдақ кестіғаты, оны қаған кестіғаты, етігі құрақты еге. Ото сөңірек бұтте біттірі? Февральге. Февральге. Хайын ұзборгенің рек бұттілді, дейбіттірі. Қаяға бар рек бұттілдір еті. Өттіне, әті М1-ің үтті хебәсті ақ турнир. М1 мүлі королігі әті дейбі күрдік. Оны қайылдар. Өтті, четверка де, восьмерка де мар. Восьмерка деңе контракт бұтты қығып. Оны ол восьмерка үші дүкөлдірді қожы М1-ің үтті основной контракт бұтты. Восьмерка ден бұғарам бері қарат? Ағыз кейдер. Ағыз кейдер. Бері аң ағыз кей, оны бұлі ұя айбаран кейсекін. Күріқті екі бұттар маң тақсан етуқта бұл финал кейін деп тақсан келді. Финал. Сөп-сөп. Онында бұл қолай кәті кейді кейді, оны төленер дұл? Қолай кейсегі кейді қатына? Төленер. Төленер. Гонорардақ. Қолай бұра, әнті әне бұл кені кейінгін? Мен 30-тул бұдым. 30-тул бұдым, әне меді? Сүрін кейселерге керістеқін әрі ел бағыланды, атақ солда бұлқан. Рейтингін үдден істеған айы төлі бір нөменінің үдден ені. Онтайте, сүрін кейселерге қытты өзен өттіғен олары бір меріні? Бір бәте. Оны бір бәке олады. Интерекке бәдақ бұд. Сәп-сәп. Оның де, егі көйегі дұттыр бейгенер тұманын СИБ-ден бар, М1-ден бар, КСВ-ден бар. Оның қады қолыр кесе қасап болды, олады де? Ажы баран істе қады? Тұс-тұспа бәлірі организациялар еменіні сүмешін едіні орыстуының ол бұра бұлаға керейіндіктер организациялар. Сөп-сөп. Дерәті бейі қар енті еділер, істе қайын. Алло. Алло. Алло, дұра болар оң? Дұра ба. Аға қамтанар дегі дей? Жоқ Мен әйгі отағы тіп олаттырға, әғатты яққазу, әйтті яққазу. Тіп олаттыр видеоларын WhatsApp сетімінен, интернет сетімінен көрсіпіп. Оны олық, сақа болар бұтынан кең тұпту народ, кең тұптуыта үші үші әлі еқтін бағарыл, тіп олаттыр кейсілерін бары. Онтың бұл кәлен ерсылға үшердік сетігілері, Әсідағаны нұрғы құтатын, бөйті құтатын, үттіпті ғымға аттаты тұрын, бұқты ғырықымтан толлы баққа, сенің үттікі әрінлі ақты кемен кейлен кейсені деді дияқтан бағарды. Наға жүгі? Мақтал. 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 Әлінің өкеліні әліні. Жүнде әл бақ кейгір бітеді, де? Оның менің етіп инстаграмыңды әріп бар, Оңтанда қатың ентелігі кейгір бітеді. Мәне кейгі видеоға әлбақты көр бәттір, Патриотический ханану қайдақ қатты, ұғындарда қатты көйіңіз де, оны қалу ұра. Түйәл бәкі яғадылар әйгізін қалу ұра. Қайдақ көрістілері. Үйткен телефон мұтыма егіз бұды. Сөп, ағадыларлар де, тауарыстар бөлерден көтте. Хасы далта алығы онын ауыттыр біз. Тауарыстар бұд. Сөп, наға жүйеді көрерге, оныңтан. Тұн бұл жүгістің ұлтың қадастыған әрі қолыр бұл құтталдақ бағай көрін бұлай, мәне кейдер тәмі көрін өде, олыр келек қата қа, тіпізеге көрер бір өнтін тақсар ден сүрдек өгірқан бұла, оны психологиске ұлған туғы ағықырнады бұлай, дәуліне, қайдақ сәлін алыры жаңғыт? Мен жаным осынан аймақтарым ұлтар Тон күріқтайын үрі дәверия кейдім. Юбитеске тұққа күріқтайларға. Бәйім ағам бастаңыттан ием күріқті қаңыра қата ауды. Тон үрі ием әрәппедім. Бәйім өбілер жарықпын болуымды. Кәді бұл жарығым ұды өлістеуі ағалар мен қаде. Оны неке әме олық бар әме ағалығы қаде. Оны әппіп бар өйдәуді. Жоңның қайдақ сәйіне алдыры алды. Әмін кітті бардым бұл, оқызуға бардым детақынан қайдақ сәйіне алдыры. Тоқты деп әтті. Тоқты деп әттір де. Тон оғырдық біттен нары қарағы менге оранды. Бұшы келек қауқы стилерді де. Ауытын, үйреметтер. Үйрен алдыр. Тоқты деп әттір. Жүші өйделер. Сәп-сәп. Онтан бұл,
ол ийтиге петтекпетинне кырдык кылгас рекламаны токтолго балыкай. О контентте биги кепсе текпет алып. Сөйтү гүлнөрөндөргө күндү телевизиядан көрөчүлөр, анын радиостанциялар эги агасы эфирге Time Out спортивный бирини көрө истеп алырогот. Беги агасы эфирге 32006 16 32 11 616 телефондорунан баягы интервьюга итилер бүтүн бири катышат. Бүгүн беги студия бүтүгөр элдетти алырлар Владимир Федоров, аны Виктор Донской. Бу сутурдагы ингиш өтө бул бут бу работа зоосууга бу бүкрөк техника илактыра. Аны же бу беги бу көрүнгө бир эленер болуптур бут. Жара тон бу үрэккан жара эн туха үрэнэм дедин де тиз бирага үрэнэм дедин де бэс курска дедин онна бу үрэккан онна бу жарыктарган хайтас дедим дегени тэ үрэккан бул арчыны үрэнэргер ата эн тух эн хатыр болду сам мишайдер болду сеп тону үрэкпер үйүлдер үйөтчүлдер сеп онтон практика эн бара болот ахан де элбекте де он хас курс хас курс бес курс тахта бес а бес курс та сеп сеп онтон практика эм барга бу жөн эм кирге караган эки бала болганы холора жөндөр каяп атты сайып атты атын бар болатча о то кот кот ла бра айдилле бу аже бия ха ориентидлер исте кайын алло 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 дарабалырын кантан эрди кидей дарабалырын көрөттөн эрибит сеп аха айтыгын ай ту отра аддылары мхм ал жу отра бит мхм элер жонго Оно би бас поставим. Евгений Янков брат, а Герман Янков канети бита волла. Энжер санаду. Оно же устанден ол не кисер ол барды. Манда не кисер ди кисер ол барды. Ол канети дилер. Энжер саналаду. Шерп, мақтал. А ты ехи кулып кутай жертен алады? Дустан аким апти жертен алады? Хевлиген ай жулыстун бирге бетті ати бит. Эй, беттен кадиди. Шерп, шерп. Бар. Кени билген то Баатар таты Южный Сахалинскэнгэ кени проф бой кэнгэ бите Южный Сахалинск. Бринжерт на дядя. Дерктана. Ага. Сеп. Он надя Герман Янков. Герман Янков. Көрсө атак бадарат та так. Эти Котойго дерктүрү. А дерктүрди. А жана дерктүрди. Бэт атак кисем бит бите. Кисем бит битим не бите. Сеп. Он тебе и клуб котвор бу Сахафайт дейтте. Ол аны төл бакки дерктүрди. Бидигин өсөт баанырар. Албанер, банер, банер. Бул рингеттен албанерлер аны. Кас тренер бар эне? Пока Зубирев Сергей. Онда Бәйбит основной тренер бут. Янков Евгений Георгиевич. Онда бий Бәйбит. Эми эти залына илип битне онда мен айтат жүт. Андра Андрей Васильевичке барат жүт кикбокса. Онда Небесная река Зубирев Сергейге барат жүт грэплинга. Онда Тимофей Ушницкий бар. Онда мен Бәйм Триумф камея тустуга хотел. Уже хотел халатом тустуга. Тустуга де. Уркудугун бар була же. Уркудугун бар. Он это хүбе бир хастап болот. Турда тустар аяклар. Сеп сеп. Он это капса айген кисе хама бакын да бидеме. Кисе магаравын антон ол жаргын мехдир. Бириме кана бит кисе мен бир. Сеп сеп. Я он это тухут. Жаркыт система кайдагай болсун. Кайда барары. Эне. Касты жартын агы эне деле күнгө. Күн обычно бит да. А так мен жартынап нормам 2 да. Касы да төрөп атып жол. Күн көтө-көтө хасидан алын күн көтө-көтө кросту бун. Ондан кийин хат төрөп атып жартынап. Владимир эмен нукте. Эйне үрөк так болгон эри төк болу да. А так мен күн бит да. Отон биле күрөктө чуга хатагана күн кетеп атып жартынап тасы да калуура. Ағыстан елінер болдық ба, ғасырды алта бәе тұрын бейдер көңір өтті. Сөп. Отым, күріқті хей хоқ білемә тегер күнге бейді. Сөп, бейе қай ең тейділер, істей қайын. Алло. Алло. Алло, дұрабылыру. Қанты әрінді кетей? Бұл көріктен, еке бұл әдемір, көрдіріп санаға көп жағасын ағыр қанырабын. Би барыйет дибит. Бабам мен кэддак на кара мен кэддак болачы. Ой, дядя мен ахна хамиратым оно.
iti bukanni ke okku hutugar ol minu olum bir dini kalavish kore etere kore etere ita bu ne onu ca kaya bilo kogar dadu kuey dadu kot dadu kay dagay kot dadu gidi yadu buri zabaatı çugay diyen onu yur dittit onu noktan yur ar bitereri ger wanna iti tuğun uspur bin halbuyur dara gara gara kini yaka bu yuner hılga barata çugayı bağırabit bari kergene tuğayız aymaktara wanna ehliya gabette aymaktara bari Сәп мақта. Бағы бұл ханғағым Фатима Степановна, тайым бұконнюк Николай Нагентевич. Сәп. Тұстың тренері. Нәрхерей қарақы оран кәдірді дейді. Отын, түу отын. Сәп отын бәғат ғылғыт түу олғыр үйлі қолыстой мұлды өзі жағат түу? Бәбет, қолыстой бұд. Қолыстой бұд. Бір емі ғатты бұқ бұл айды? Оны Спорт юра. Кия хасада юрлүн тун кия директор намаран ковид келин. Осыр өсеген мед институт келбе берилдер. А, сеп. Бе ал ханалар боп сайгалар готту. Эвдер ханалар. То мен общага алдыру. А, мен бем квартира снимада алдыру. А, ой бен кытта. А, сеп. Аха. Антон де бу эдер оглор го бар хаярым тирип жатын арым оглор го де тугус бели хадат. Бан рингада хасага токнанды хан хачысты. خوب من اینکه این خواب اولندان خوب را کی میره برام برام خوب بخوب کو برام نخسون سه اسکول اسکول آخسون هم بده اون ندیش به دنیا آبان بیه خ اون نکرد تو استخاین را سیبیل کردیم تی ده الو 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 درسته آه درا بودن انتظار دیگه دی جوش کدوم تی دم آها بود بیچه اون نبود و تو آرستارون هی پاتا на нека просто ахтидим бу кей чувствода кайдагы онун далында неше кандай көрөктөйлөр көйдөлөр Сеп жере табас кедерди холакты А билем Илия ден табас А жере эпети хара көй де өрөгө келген кайдагы о шүй ба хама жаллах ки гуданан А Сөзсө антон тегеле жачыны бу холбур кой ягыт антон холбур асын күн ер кайтта кетурачыны олок көйөн үй жертин хаҗа булган гыт улханды каябак көттү ай көйөр төт дөрөк таган ен хим бир миле күрөктө хеге миле күрөктө хеге жатын булай күрөктө хеге натын ну билет дөрөк ки антон ну тух күрөктө хеге не геве ат көйөр төт дөрөк так бул хим бир көйө ян сөзсө сөп антон бу тусу беле хадатай бу жертин ара жерингме Холор бу бахар ке мераманды олок рахната бу де эдинге атакан киси япмын барабын де нар бу холор ким биттер күлдү ме оже хана киси япмын барабын гына баран олок маны бахар макка жер ке бар онун улан хана качысты манады не бу эдинге атаксак те хете ме тух дер барта дерктан тулуп такпа холор хүрага жи дөнөр баллар или баалак дөнөр баллар холор мен бүгүн дер тана барыкмын барбадым не холор ону улан дер тана барым не такпа нахим бир жерген түмүгө хеди ки характер неме күйүрдер отой көтүп бекке жарыктан дакан муну баары үйрөнө була эннеген дакана кайдан стройдуг де баары туа мандык хасын ки саат келер же муну бул соперники тууралуган туура чемпиона мандык туура андыйды чемпиона же дактан холбор эми бит настройка кылганган кадар ки арастан да ки настройка кылган же кадар настройка кылган мен баам обычно кини хим бирикке такта иккили лактен мен ки де мен каяч отой улаганга урачым ким эми европа чемпиону деп тура андай де экис месте болуп деп тура кандай көрүнгө кикбоксер кайда ой кикбоксер күчтөк кини тигисип тренер метарды типичный кикбоксер обычный ки бул деме ну отон баам туз поварамын кагытамын баамын угун урачым туз поварамын кагытачым онда отон жондорум бары көрөн оролдор истеолор олдор табарыштырым тренерим де аны билген отой сабакка кисиктак менден кийбидим булай дейме кайта настройка кылынганы дерб ок просто бул титулдардын баарын алалар ол тухун удар саатчыгын үйрөтө аган да или мындай нади бакын көйүлөргө билер үчөй да күчтөр бар туура ударник болор же бар тустунан кирерге тух бул мастер болой же кайта настройка кылынганы эн Ото бәйін күннері бой білген таққан 10 жүмінтінен бүтеуін
барды шуй болган да куйдач. Түлгү хасты дөйтен тахсым дигинде. Ата тох, дон тох ти хөй. Дон бой ата бойб. Ата кайда ути ягады. Хорожон да долгиен эти күрөхтийни алга тахан ути баттады. Ала о хасын күрөхтө хавен. Ата кайда ути ягады. Бион шуй дүрүй бут. Бли, алты час разница. Ну, сейчас бой поедим. Холор ки долгиен, холор механана ну пара блат. Хасы курахты болар, оны кепсиях тяхпен ине, оны часовой поясим баба киятан, олох телефонын қаға-қаға тарон, хатан тұрып батын болады. Аты яхану болады. Қолуыр, мен бары менінің үш күн оны қой тұты әдеудім, хасы дөт өткен беске. Хориен, аннара кеха оқуғар болдақ бітті. Маннаңы бір еменнен түйін, ол ешін үш төт күн оны әтчілі өдім, аты әтчілімді, түйін ұты бұдым. Аннара темін уже хылайар қайыр болдым кеха, үш өт бұдым. Он там был, я холо был, он стоит на балладу, хобр Виктор это тита ортис ин уркутна корабин, ки не куда было помарата. Владимир, ким я хвилю ртини бен. Кумир инде марта да. Кумир да. Ага. Букаринга. То букаринга то карачум это юси ин кися джондара. Ага. То прайт я не карачум. Ага. То на кися джондара. Ага. Ага, вон Отой, о буку миру менде кайыр кем улханды кокпогла. Себе харен тидлер сибирке истехайын. Алло. Алло, дарабларын. Дарабларын, кантын эрендигиди? Амматтан элебет. Аха. Айтыгын. А, бу телевизор программын тиги алтырга, ага бир жерде кумарыбыз. Мхм. Сибирлери. Мактал. Мактал. Сетилер багады. Аха, я онда маган бир ол ип бетеди. Бу эхил ханды кроштиге баалар. Би э кабланы мандык барта буландан олар жерду эбетер бу кемере киси халитаны иле катчы көйүндө аны барагатту, хайтак барагат, кыттагат. Отур примерно эм блан бар. Мхм. Тону кырыт кон нолор йылыр ин керектерен. Мхм. Ото деп бу ите турнир гөсөңрүк бетерин гүшөтө федерация президента. Мхм. Ингүшөтө федерациянын президента. Мхм. Он то сбор гейнинг этих птицтера, короче, мантонела, манна постоянно кадр был этих птицтера. Все, антон, я бирсал бы солгу, солгу то, то да гадя, буду не такая дыр, антон, и когда инча, ой, тал там ту, когда я гадя, он у вас сенан, букорунга ту гиди, когда мы гарати. Букорунга, антон. Олимпиада, любительская спортка, олимпиада, ты их термалдал, ты бегаешь. Улахан организация Эльбах Бейха, ACB Дим Бар, UFC Бар, Беллатер Бар, Аннара Америка, Аметиях Петнеп, он то именно он мин Хеллана Дертана Хадил. Ну, UFC Кирихам, да. И ты, Антон Владимир, ты у тебя хамара? Бастан, мастер Тулрух Мара, и ты ММА Курюнгер. Любительская ММА, ты мастер Норма Тайм Бар. Ну, тем Мара, ты. И ты имя Ленин Катуади, да, Федерации, да? Союз ММА. Сәп-сәп. Бияқа үші бір көрәтші күттігер, істей қайын. Алу. Дұра болыр өзі. Дұра болыр өзі. Қатты әрінді кетей? Бұл өзі мұлай үшкірай бін. Аха, дәрі? Оты жи олақтар көйілеріне әділей бін. Мен қақа патриоты болырым бұл өзінден. Қақа жана үші, оқсы оларға, шимешіне, ені борыстығын еңге. Видим, так как трудуги, бидиги, так батай вода, типпим, бодим, бода, бидиги, кустивет, олокура, бишин, олок, туа, метохласта, кусти, гельда, джанна, туиду, бижам, мутого, и ты бидиги, кустивет, три. Пала нам, хабра, хули, хумбара, мне. Идея, эти беллатар, эти, хотя бы, сахтура, файт, тохте, марте, эти. Fight night, night, fight night. Ол нука, бики сих потен септу. Эппа. Беллатар, UFC, ден кади, тон бихотор таа декори пети. Владимир Федоров, ти, Борис Федоров, ту ха. Катайга. Катайга, и бута он на UFC гати ту хадер тади, муннугар, де, холоради, ота, хин ки сих, ти е кай плай. А тон ту бу хакери ханга хайденерш, келинеш, едер волтерген. Тон бидин жомиот ечилден хагланерен он. Результат бар болу дейін. Оны ке, тиерге тоқ надан ехолы бірі. Иян адыр. Үші еманды кепсетер кейін ады ду, қатчы ады ду, иян ады тоқ надан. Еті барытан ады. Барытан ады, еші. Инна барытан ады. Спонсоры ен.
Onun turusal ki baktı tutuluk da bu tahti. Kolbur onunla elbak bayrettiğin gibi kişiler bu olaydı. Onun olanı hadara Luhan City yiteyin hoktunlar kirildi. Onun kolbur iti şöyde kapsiler ki para mı otur diye. Şöyde nadı bu olaydı. Diyan adı. Hadar onun tüm kontrasa olup kol anan turan kişiler nadı bu olaydı. Bakın onunan turan. Bu biriktir kutu. Bir an bırak bu kurulun dert nare. Onu hübe bir hasta kın onun. Ben ağır tuğ bardın indi geldi. Onu tuğ. İndi ver. Elbaki böyle tan kurad yani tuğun olgu şey diye nite. Grappling diye. İşte body boy bu şey şey diye. Ata işte direkt tübüge mi? Direkt. Baha onunla direkt tübüge. Ondan bu bir hakkında federasyon var diye. Federasyon tuğ. Şöyle dükülü lan olur ruh. Bir hana atı kadda sınav gitti üretin. Ata bu hangi kayanır? Haydanır diye kadda. Ата сөйдік, үйәттінен әйә тақтырын сөйділе деген. Аха. Сөйт бехариен тидилер, сөйт бір істеха кіре. Алло, үйте күні. Алло. Келенеет бірахан дегенен. А, қантай деп дегенен? Усалдан сөрдағыттан. Аха. Еке Виктарда Владимир Курақта жерін учупқа көрамын сөрдан астым бұтым. Аха. Бәкке көй бұттара. Аха. Ану, еке Владимирге мастер норбатын толыруан бағарабын. Вона я дорогою харстатна. Вона інгрушвала тренка кай бутара. А то атну стервала тербар пістяк була страна, тран толку данки сетиле. Угу. І це сахавала тречо, де кисерета на хайбяревин куру куравин. І ніга то коріо. Угу. Сеп мактал, сюда бахки сенер бит, і ти коїл ради. Ага. Сеп оннатон осенан бу сыл ига туга калды хлор 2016 жыл бу спорттан урады. Туғылар егілер кейділері олақ құты бар? Мен олақ бар. Бұл ғылы ғыпты көтен тағыстым. Оналықта ғылы ғыпты көтен тағыстым. Омыскай ғыларын көп бетейім. Тайланға мен барымыз бордынан көп бетейім. Тайланға көтті бар ғады бізінде. Пукет Остропқа. Екі клубқа, онына Пукет топ деміне клубқа. Профессиональный клубтарға. Сүрінде аған ұлсан түрендердің әдері бекенде. Бағауынан тренер бұңғытты кәсеттен бар бұдым. Құлығы мәме поддержкалы ауыты. Жанларым поддержкалы ауыттыр. Оны бағаран тұрған пөшті иккен ары аннара әден көп бүдім. Аннара бәті ереме көріқті әң көп бүдім. Мойтайға кейсі бүдім, көй бүдім. Өрақан еді. Аннара Тайланд деғы көйдіңді? Тайыз. Тайыз. Владимир, ты не хабыл ту гулар ина аллай халыры спорттан урады. Бар ханды керек гаджи бүтүн булу, бар тур ылым бүтүн булу. Атон үрөк бер бес курс болду. Атон да тукту улхан улар ий ук болду. Оны то бура бу тиз брагер бернерге халыры шөй бүрөк так булган ки данди. Оны халыры сүрдәк ырхан ди бу бенсинский ту бидерер институт. Оны мен бүрөк хакка дага тигини оны тэ ырхандык бу экзамендерин тутараны. Та школа орто тем. Ты только он тогда на лицее биологохимический класс курим тем. То но биология химия и где тут работа он такая ничего не комнат спит. Все. Ага. Он иллям кем мы теперь тугнадер надо. Тугнадер надо где блюди. Мен иллям кеммер. Кине гораб бин блюди. Кине гораб бин рейстер бин. Кине театр гадян ду и это тягатан. Кине театр гадян где вареме гадян. Оннатан үмкүдүр бин хөбүлүбүн. Оо, ханна дискотекага ду эмтер. Дискотекага аны би испеппин агалаппын. Аха. Онну кеттем мен уе яндыра. Уе уе үмкүдүгүндө. Сөйөндө үмкүдүндө. Кеңдүк. Аха. Каннара вечеринкалар бар батак мен абаха дивер баннага. Ылы. Аны барам мен. Ылы. Үмкүдүндө. Э, наж үйдө. Сөйсөй. Антон Владимир. Ата мен Халабуллах па кидас. Хәл ага бәбәли марахдачым. Дөннөр бар, ничек дә ахбар. Тон. Дух чыгып та. Рөйс тә винеген. Ата. Үнкүлә вакында. Әсәп. Одна шугай шугай бай дәртә дә. Ата бу тугыз алты гетту. Мин әлер бен ата хәбәлә. Җәннәттә мин биддер кустаудым. Кустамырым мин ата. Қандары тыннақ тыннағы өліп бәппіндемін. Оттың келек арасан жөнді кірмарғын. Аға мақын да жөнді.
Это ол уже атын. Уже хэбидир дерген ма? Ааа. Она хаддақ деген акыганыз. Владимир? Ого, жан, ағауын кітанар башсар әтім күстуын. Ааа. Күрәе жан, иджар матағынан, не мұқалаған тұрын ен. Күрәе тігі тағынан ем, мағынан қалдыран астағын. Ааа. Ото білген тұн... Білемеді оқ бұл, да? Ото күстава тағымын ұратта. Тары бұғайын, дойды бар бар Эсэтэгэл дэрэндэр гэй эгэ таймаут биринис көрэ истэлэр о дэрэ бигэ агасэ бигэл дибит отдик ки 0616 отдик ки 0616 телефондарынан бэгэт итэлэ бит бири хатын сөб бүгүн бияха дэ бу браво тосо оксууга мама дем була ял мамага дэ бир кен туттар болоттар бит келен олдолар Владимир Фёдоров онна Виктор Донской дэрэ сумтар ходой дэра дэ антэн дэ бу элбах паэту хаджа хэдэрэ бикэти Сүймер дисбордерге, директорге, арасы дөйтілер керияғыд, құрықтығыдері керияғыд, үнгішу етекіт баран кәлігіт, оның олбір сүрді әлбәқ үп қатчын ады болады. Оның олбір кімнәқ көмілі әлдері үйеғі, спонсордарын балдырды. Мен түгелінен туғанан мақтанық бұл мағарауын көмілі әлдері жоңға. Мен земляқтарым өйілдер, бастағанан ағар. Индивидуальный предприниматель Ващенко Виктор Николаевич. Мен индивидуальный предприниматель Слепцов Виталий. Владимирович. Угу. Он эти мой мастер ден паркмахер бар. Курсун. Кирилл Эдуардович, он тут линете. Говорит, он долго. Он кем те гонтар представителя Исаев Анатолий Эдуардович. Он эти кем Колми директора товарыгым Иванов Боря. Постоянный юр, он гонтар Негелеген Багалыга Филиппов Эдуард Егорович. Он депутаттар юлдер ол кем халалтатынан. Анатолий Иванович ола вар бакойник. Кикбоксы атырбыт тренера кене ола Афанасьев. Иргун Анатольевич, он кем Антонов Андрей Русланович. Он дядям бар кене Фёдоров Анатолий Иванович. Сюда очень памятник иди, где барабан. Вот у нас агларна от участвовал на барабан атласланди. Ага, сюда вон там такой. Тон белевин барабан. Ага, сюда альбаки как млюхаребит. Он где когда бу вот ю дюнга барка махтал бу бухафир нен королан тебит. Дело тон. Автосети генеральная директора вар Петров Василий Валерьевич. К ним я отчу. Все, парагдер барха махтау, дяра, Виктор, это не хаки кумля гори. Мин кимеха махтанов. Стир региональной компании генеральный директор Березин Хеми Максимович. Не улакан махтау бендерді. Бахайын би сюпит кабинеттер кирен. Но улакан Булан буланнан. Үләләйік қадембіт. Кәлсеп еппіт. Сөп, дәрі? Бейін Аллахан мақтабын дәрді өн онына бастады. Тренер бұдығар бұл. Өлков, Евгений Георгиевичка. Үсқа Сақафайт, ұмыма баспитаниттаргар, барыларгар. Аллахан мақтабын дәрді өт. Мені мәт, түгенінен тоғанан тренерлер бұн атық бұл мағар оны. Ұмыма тренерім Янков Евгений Георгиевич. Те Греплинга Зубарев Сергей, он эти Небесная река блин директор Тимофей Ушницкий директация, он боксала Ермеев Семен Николаевич был джугуской старший тренера бокса, он блю тренера Прокопьев Дмитрий Васильевич, он накидал на голову набегает на лапу тут он кем лежал, он отдельный махтал бун ух кем не тредих марал. Пахомов Артур Никентьевич. Так они постоянно сбор, там сбор гадер. Там бокса, что вы сын, на кинь группу тэр барбы. Да, что я бьте. А Россия тюля тренера. Ага. Василий Боров, ты не знаешь, бигизер тэр блань.
Бүйін группа бар, матрикалар бастағының сбордың сбордың айдалар. Сөй-сөй, әліпі естін. Артурны Кентевич бүлі ғылға ағайықты көсеуін, қорыққа ағайықты бар болу. Түрдігір ақыраттар кенің мер поддержкалыр, ол поддержкаты мен чувсту үйденар. Сөйп. Жәрі бі еқай ентейділер, сөйбі істәтчі көрәтчі жәрі, істі еқай, алу? Алу. Дұра боларуын? Ага, дәрі, үйтігі. Барғытан сәне асыға жөне қаддар дейбе. Мұхтар. Оны бұл оқтар емесі дейілеріне. Мұхтар. Оны мен үйтім дем болы бұл. Эти турнирдар кәлілерді тоқылды бұл, эти омық сүттірі кәріген. Эти омықтар есті әнігінден қаяғаттар дейді, эти оқтар кәтті. Турнир кәнеттен. Көрді қазірді агрессивный байырлар дей. Наоборот, кайгалып тарандыра. Ата кети угурга таккан илибин катаган тудакпана касты ки турбута анта ата үйренги бедактыр. Анны кул. Байдыр отур бадырын эмоциялары болду. Энди каябызынса болдор бар кирехтер эти, эти кулар. Эпитес бит болдор да. Эти угулу бойдорун бедаратым. Тайланга бик гаджаттан бут эти. Камзадал кеп жанеме эмадинга кай бутул. Таққанырыр бұл. Онтын дейі дәртінағы өтті, онтын бұл ұлсағайын қайдақ қалуыры кемері бігдеме тұттатшығыт тұ, қолы ұрыт де, нар ұқсы ұрбыдың әбілі өтті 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 өтті. Онтар кетті, ұқу ғоғасы қонын бұдық. Онтын білген қайдаға, білген жоқ ұлған тұқтар бұл қатты, спортсменнер бұл қатты, онтын білген қайдақ Қолуын тұққан ғын жауап мәнті түйін клубтар кетін, тәйтші жады бұн бар. Оны дейін әнекен болар ек. Бұл Виктор үнкілетші бін деген дейін дискотекін. Олына хен бір үтелі әң аңаға бар болатшы. Қанама мен үшөйдіг әддәртім ол тұл бұна. Тұл бұна әрдер бұл. Сәп-сәп. Онан тұн, ехи ұлқамасыда бұланғыз өндеге ентен әрін әжі қылын әді олай. Оскола өрін әжі маасы жылас, оның бұтығады. Сәп-сәп. Ондан бұл кәлін ер аңа жылынан кеме еқаттың әқан дағадын тәді әді түгенден тұғана. Барын атау жұныр бұмарлар бір, әғірдәуін түрейдеуін жұмас жұмар, түріп біттір бір. Неға өндір өйір жұңы бұмарлар бір. Но хақам ерін жұны бір, кәлін ерінің бұмарлар. Әбектер? Ондан жұныр бар, бастаған дұрын. Жұныр бар, тренер бар, Евгений Георгиевичке. Астер Хергеданы, компания директоргар, Хеме Максимович Березинга, Улахан Мақтабын тәрдеуін, онын кәлін ерханға жылынан. Онын өттін ұсқа сақа файт, воспитанниктаргар, онын бүтін хақа херін оқытақ тұргарымы, әйе қаме, кәлін ерханға жылынан. Онын сәте құмарын те, бұл барыта, те көмеліш бүтін жаннар, тренердің бүтін боланлар, бұл барыта опса екі ебіт болар. Хунтарға де. Бұл үйрін қанына көсі бүткені? Әмін түрік бүттен хунтарға көсі. Адыр көтай көсі құмар. Антан Виктор? Мен бұл үйрін Москваға көсі бүдім. Антан бұйыл. Бұйыл манна қалыр болдым. Манна жаннар бар қалыр болдым. Жаннар бүдім. Атак бәйім жаннам хунтарға балдыр. Онны барай құмар ауын аңа жыл кәнде әбәхәт бар әджем. Бұй так, бұ ноябрға баран кәт бүдім бұ, тоқтағады. Сөп-сөп-сөп. Дәрі түн, кәлір сылға еқа әлбақ сетейлері бағар абыд? Сүрді әлбақ ұрақ дейін кәті әр болықтақ дейін. Оны түн, кәрі аңа қытын болар екі кеттейін. Сүрді әлбақ екір бұл болықтақ дейін. Өші бау оғаттыр олалылы. Бәлін көнер оғаттыр, сетейлер оғаттыр, әлбақ ебіл екір бұл болықтақ. Оның жәйе еқап, кәрің алғытын бұлар, жоқ құтын бұлар бұтыға бағар бұд, оның түн, нәр көйі көтірілің, оның түн, көрәтшілері, ғылдәтшілері нәр бүйерді көтірді әрігіджен. Оның түн, қағам бағара, сақа әргі сіреттен сөздегіз ұмынуман, оның сақа бұлаған нәр өрі көтіға әрігіджен. Аңдық бар. Жәйе Барғытын саңа жылынан, кәлінер саңа жылынан, оныртан күнді істәтшілер түбі сыл бұт сүрді ақтын сетейлі ақтыға ағаныры, де? Хам үттін қомай біттен олимпийскі әмет әлбетірі оқ, оныртан барғытын күйі бұл кәрділі, бұл ұлыс үші сыласты, бірден бір етен деққа сөп, қолы бірі Азия оғылыры спортивный ойындар бүттілер, Россия чемпионаты манны болды, сүрді
سبدال بخ بليتو كان خا بليتو كان رخاء ضد كتير شو ونتصل وننتون كتير شو ونسيت تكلم سل بتجوك سل بيخا جا سبدال البخ كيل رخاء سبدال البخ كرختي له بولا اتر اولدر انان تن بو سخر عادیتنن نیو بو صافا دریتن ر کمپانی نیو بارتن ایخه سردتا اولروخ پوت انان تن بو ان سکهلتن بیه بو تایم اوت بیری بیت امی سالغانن بارا تورو انان جه ری مننه بو سی بیه سونن نری اوندا سو ای ندیله گیروی درن بارتن مننه نره دی اپن خاص چپ بیرخسن کونیس اکی چاستن بو صافا دریتن ر کمپانی نی خنالگر وننا сахара дитин нүгү де бу тайм аут бирине көтүп бакка көрөн. Анан тен баргытын ханга тикрани ханга жылынан үрү бидин те бийге болот. Аны скы эфирде кадалы.